Croeso i fyfyrdod arall. A'r tro hwn, byddwn aros gyda cwmni Paul, neu Saul fel y cafodd ei enwi, dydd ei eni mae'n debyg. Gewch chi rannu gweddi fach gyda fi. Deiwn arglwydd yn gan ddiolch am fywyd a thystiolaeth Paul, boed yn myfyrio heddi weld dy gariad di ym mhob weithred o'i eiddo, ac eithwirionedd di fod yn ei eiriau. Goleuan llwybrau a'n meddyliau. Yn enw Iesu. Amen. Ac bod cymaint o waith Paul wedi cael ei gyflwyno yn y Testament Newydd, darllen hanes i droedigaeth awn nawn ni, a hynna yn y 9fed bennod o lyfr yr Actau, ac yma yna 31 o adnodau yn yr rhan hon o'r stori. Does dim pwynt dweud os ei fod yn un o gymeriadau ymlyca'r Testament Newydd, ar wahân i Iesu ei hun a'i ddisgyblion wrth gwrs. Nid oedd yn un o'r 12 disgybl gwreiddiol yn wir, ac ni welodd erioed Iesu yn y cnawd. Ac eto mae e'n byw i Grist. Cafodd ei eni yn harsys, ac fe dyddyfelir fod e tua'r un oedran â Iesu, a tybi'r iddo farw drwy ddienyddiad o gwmpas y flwyddyn 64 oed Grist, gall neb fod yn siŵr. Fe dderbyniodd e hyfforddiad wrth draed Gamaliel, un o athrawon amlwg i ddydd, yn Jerusalem, ac iddo ddysgu'r grefft o wneud pebyll yn Tarsus. Ac yn ei dairineb fe apwyntiwyd ef i fod yn un a fydde'n erlyn Cristnogion gan yr Phariseaid. Fe gafodd e lythyron yn ei awdurdodi i wneud hynny, ac oedd hynna'n cario tipyn o ddylanwad. Ac eto, mae'r profiad y gafodd e ar y ffordd i Ddamascus yn un a newidiodd i fywyd yn llwyr. I droi e o fod yn erlidiwr i fod yn apostol. Ac am y reswm bynnag, fe newidiodd ei enw o fod yn Saul i fod yn Paul. Ac yn y newid hwnnw, mae'n adlewyrchu rhywbeth ohono ef ei hun. Fe deithiodd yn sylweddol gan wneud tair taith yn sefydlu eglwysi ac yn ar daith ar diwedd i gyfeiriad rhifen ei hun. Yn y teithio, bydde fe'n pregethu bob cyfle gawsau. Gan gynnwys cyfnod pan oedd e mewn carchar, a hynna'n rhifain ei hun. Oedd e'n ysgrifennu'n helaeth hefyd, ac cynhwysir 13 o lythyronau yn y Testament Newydd. Mae'n thebyg iddo ysgrifennu eraill hefyd, ac efallai bod rhai o lythyron wedi cael eu cywasgu i'r fersiynau sydd gyda ni nawr. Sut bynnag am hynny, oedd e'n ddylanwad enfawr ar yr eglwys fore, a bu ei gyfnod fel diwynydd yn ddylanwadol ar feddwl yr eglwys am amser hir iawn. Wrth gwrs, mae eisiau darllen i lythyronau yng nghyd-destun ei gyfnod, gan gofio am ei hyfforddiant fel ysgolor Iddewig, a dyna oedd y iaith a'r eirfa'r delweddau oedd yn dod yn naturiol iddo. Dywedir fod Luc wedi ysgrifennu llyfr yr Actau yn olrhain hanes yr eglwys fore, mwyn i ddisgyblion y ffydd wybod fod e'n ystyried Paul yn gyfartal a Ffedr, ac i'r ddau gyda'i gilydd fod yn arweinwyr amlwg a phwysig yn yr eglwys fore. Fe gafodd Luc ei hun dipyn o amser yng nghwmni Paul, ac yn ei adnabod yn dda. Mae rhaid gen i fod
Paul yn dipyn o arwr I lyc. Ac oedd gan Paul bersonoliaeth gre ac yn creu argraff wrth bregethu. Pwy sydd wedi gadael argraff fwyaf anileadwy arnoch chi, gwedwch? A pa fath o argraff fyddai ar y diwedd? A nath un gradd o ddylanwad ac y cafodd Paul gynt ar lyc y ffisigwr annwyl. Oedd Paul yn pregethu o argyhoeddiad ac yn deall pobl yn dda. Oedd e'n medru dehongli'r Testament Newydd yng ngoleuni Crist ac yn gwybod fod I weinidogaeth i'r cenhedloedd, roedd eraill yn cenhadu ymhlith yr Iddewon. Ac hynny, mae e'n dal I ddefnyddio delweddau Iddewig wrth siarad gyda phobl o genhedloedd eraill. Ac mor gryf oedd y dylanwadau Iddewig arno, oedd dylanwad Iesu arno'n llawer mwy. Efallai iddo weld ehangder teyrnas Dduw yn gliriach nac unrhyw gymeriad arall yn yr eglwys fore. Pa mor eang yw'n gweld ni o deyrnas Dduw? Beth yw ei seisi? Beth yw ei pwysigrwydd ei? Beth yw'r gradd o gynnwys? A lle pob un ganu Cystela a Paul syniad sydd yn y geiriau bod pob mab I ti yn frawd I mi o Dduw. I baraddau ni'n gweld pobl gwledydd byd heddi, fel pobl potensial I Grist. Beth yw gweledigaeth ein cenhadaeth ni? Oedd e'n cyn I sôn am Iesu wrth bawb, ble bynnag bydde fe'n cael cynulleidfa, dyna oedd canolbwynt y sgwrs. Oedd pob man yn bwlpit iddo. Oedd am ennill pob un I Grist. Tybed a welwn ni'n sawl a gyfarfyddwn o ddydd I ddydd yn ddarpar grydynwyr. Oedden ni'n poeni am y beth, ynt I ni'n byw yn bywyd ni a dilyn yn dyletswyddau heb feddwl am genhadaeth o gwbl. Gwedwch chi. A fydde ni'r un mor barod a Paul I dderbyn pobl o unrhyw gefndir, o bob hanes, o bob haen cymdeithasol, a'i gweld nhw fel pobl a lle rannu'r bara a'r gwyn gyda ni, yn frodyr ac yn chwiorydd yng Nghrist. Y wedd gynhwysol yna sydd yr eglwys. A fydden ni'n hapus I dderbyn pobl sydd yn wahanol I ni, neu os na duedd I farnu, ac efallai collfarnu rai. Diolch amdano ar gwaith enfawr a wnaed Y drwyddo. Ac i'r eglwys heddi, deimlo I fod yn esiampl dda o genhadwr effeithiol. Gawn ni orffen gyda gar bach o weddi, ie? Arglwydd Iesu, diolch am y modd y gwnaethos droi'r Iddew a'r ludiau pobl y ffydd I fod yn apostol. Gwared ni rhag unrhyw rhagfarn a bydded I ni weld dy werthoedd di yn y sawl sy'n dod o gefndiroedd gwahanol I ni. Madde ni am ein rhagfarnau hiliol a chymdeithasol. Boed I bob sgwrs gydag eraill droi yn gyfle I sôn amdanat, ac I bob gweithred gennym fod dogoniant. Amen.